Changsatai, sakantikon ching channel-ona rimchaksotaiane. Da·al na·songna ra·baenggipa bijakde chicken biryani ong·a, do·o aro basmati mairongko song·dimgipa. Iako maidake song·a aro mai mairangko sika uko uina gita an·ching video-ko sulsul niangna. Hai niangna. Audio Jungle. Skanggipa anga ia basmati mairong kg 2-ko chi litar 5-rangni palo adha ghantarangna dim·e donachenggen. Do·o be·enkode nang·ni size namnika gita rataibo, indiba biryani song·anigimin size-kode dal·dalkale dona man·o nambata. Inoba anga bewalan dal·dale donenga. Ia bijako jakkalenggipa do·o ia manggimik kg 2-rangni pal ong·gen. Ian daka size-o ratataibo. Dal·dalkale donosa be·en dake cha·naba nama aro nitoa. Ra·panani ja·man chichi name su·galbo. Da·ode basmati mairongko ritna gita saucepan-o chi litar 5 ba litar 6-rangni pal na·a baita kg jakkalna am·enga uni kri chiko ruatbo. Uno ritemingna chiko paksipe galgen. Ia garam masala sikachengenga. Uni ja·man ia curry. Jensalo chi pol·polaha unon basmati mairongkoba sikatbojok. Ia basmati mairongkode na·a mine song·na nangjawa, indiba 70%-rangni pal song·aibo maina. Do·oming ritrimosa bikode name minatgenmo. Ia indakaona sokjokon edo ong·chenggenok. Wa·alko off ka·emina chiko rusipe galbo. Mitam chikode an·ching marinate ka·gipa do·onaba jakkalgen. Rasinko jo·srake ra·bo. Da·ode an·ching do·o be·enko marinate ka·na tariangskagenok. Ia gimikko mix ka·gopemingna iako dikdiksa kantasa ba kanta 2-rang fridge-o sipe donemingna uni kosako da·si ritgiming basmati mairongko kosako puripripemingna song·dimgen.